Čau, Jure tukaj, sem pevec in kitarist pri različnih zasedbah in igram kitaro že od malih nog. Pretekli vikend sem igral na eni poroki in mlada poročenca sta si zaželela komad od Led Zeppelinov, Thank You. No, ta filmček je od tega, kako sem se jaz naučil ta komad, pa dajmo kar začeti. Komad se začne z naslednjim riffom, ki gre takole. V grobem je sestavljen iz 3 akordov. D-dur, C-dur in G-dur. Ampak se dogaja še polno enih stvari okoli. Recimo na zgornjih 3 strunah se nam ponavlja frazica, ki se ponovi za vsak akord, tako za D, C in G. Ta frazica je sestavljena iz D-dura, D sus 4, se pravi tukaj mazinčka primemo, in pa spustimo, tako da imamo prazno E-struno, D sus 2. Se pravi, najprej treba osvojiti to frazo. Ja? Ok, na spodnjih strunah se pa dogaja menjava akordov in sicer za prvih 4 kroge je D, potem se premakne v C-dur, in potem se pomakne v G-dur. In nazaj na D. Se pravi, naredi hammer-on iz H-ja na C, za ta drugič, za ta tretjič in potem četrtič ponovno na D. Ja, vse še enkrat. Na koncu je pa nekako tak prehoden riff. Nekaj v tem stilu. Jimmy Page vedno nekaj posebenega naredi, tako da njega čisto v nulo skinevati nima nobenega smisla. Komad je iz D-dura, ampak naš C-dur nas malo zmoti v temle riffu, zaradi tega, ker C-ja ni v D-dur lestvici, in kar pomeni, da je celoten komad pomaknjen v D-miksolidijsko lestvico, tudi tako malo za vedoželjne. Komad se nadaljuje s petjem, ohranjali bomo iste akorde, torej D, C in G, in ker so noter orgle in jaz tukaj nimam nobenih orgel, sem se odločil, da kar čez cel ta delček potegnem tole ubiranje, ki ga Jimmy Page naredi samo v zadnjem delčku petja. Gre nekako takole. Nič kaj pretresljivega, zelo simpel, sprehaja se čez iste akorde. D-dur, C-dur, tale je sicer malo poseben C-dur, če pogledate pobližje. Držim tlele D in z mazinčkom G. Temu bi rekel človek, da se imenuje C z dodano devetko, mislim, da je označen kot C-A-D-D-2, vsaj tako mi tle piše. Tako malo zanimivost. Tale naslednji je pa čisto običajen G. Pesem se pomakne iz D-dura v H-mol, ker sta si H-mol in D-dur sorodna, je to nič nenavadnega in je za uho čisto prijetno. In akordi naslednji si bojo sledili takole. H-mol, E-dur, H-mol, E-dur, A-dur. Ponovno nas zmoti tale E-dur. Zakaj? Zaradi tega, ker imamo noter gis in v H-molu ni gisa, kar pomeni, da smo spet v neki drugi lestvici in ta gis nam pove, da smo v dorski lestvici. Ja? No, komad pa gre takole nekako. Dosti simpel, glede na to, koliko je ta prvi riff kompliciran.
Potem pa sledi nekako kitica komada, oziroma ne vemo, ali je kitica, je refren, deli so zelo tako enakovredni. Ponovno se postavimo nazaj v D-dur lestvico, s tem, da ne začnemo iz D-ja, ampak začnemo s C-ja. In potem D. Se pravi, zelo podobno brenkanje, malo po feelingu, in to je praktično vse, kar je za povedati v komadu. Stvari potem grejo naprej na prvi riff in potem se ponovi spet začeten del in tako naprej. To je pa treba malo pogledati, kako gre. No, to je to, kar se tiče zgradbe komada in filozofiranja. Pa poglejmo, kako cel izgleda. The sun refused to shine, I would still be loving you. When the mountains crumble to the sea, there will still be you and me. Kind woman, I give you my today, my world it smiles. Your hand in mine, we walk the miles. Thanks to you, it will be done. For you to me, are the only one. Happiness, no more be sad. Sun refused to shine, I would still be loving you. When the mountains crumble to the sea,